Aí galera, vou fazer um vídeo mostrando pra vocês como é que eu faço pra fazer a limpeza da máquina. Parte de graxa, ó. Tá bastante sujo de graxa, ó. Aí o que eu faço, pessoal? Diesel, um pouco de detergente e olha aí, ó, e uma estopinha, ó. Aqui eu vou limpar ainda. Aqui eu já limpei, ó. Passei estopa com diesel, ó. No braço aí, ó. Vou limpar tudo até lá, ó. Tá vendo? Aí eu vou limpar tudo ela aqui. Tem tempo hoje, choveu, daí não vou trabalhar com a máquina, vou fazer a limpeza. Então, diesel, um pouco de detergente e umas estopinhas. Beleza, pessoal? Vou fazer um time-lapse aí e mostrar pra vocês. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Aí pessoal, como é que ficou, ó. Depois de limpa, engraxada, tudo. Passei, limpei toda a máquina. Eu comecei semana passada, na sexta-feira, acho que foi que choveu. O tempo tava bom, daí começou a chover. Aí não consegui terminar, faltou limpar lá em cima, pessoal, mas não vou conseguir limpar hoje, tá? Mas tá show de bola, já deu uma boa melhorada aí, tá bom? Então é isso aí, pessoal. A dica é aquele diesel com detergente, tá? Pra fazer a limpeza, principalmente das graxas, tá, pessoal? Aí fica show de bola. Agora também já engraxei ela, como vocês viram no vídeo aí. Tá pronto pro serviço, agora já vou trabalhar.